Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Saniscara Umanis, wuku tolu, tanggal 11 Oktober, warsa 2025. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, pangweruhan leluhur Bali marupa lontar, tios madaging indik babad, kapurwan, tamba, wariga, purana miwah sané lianan, wénten taler sané ngunggahang indik sesana sulinggih utawi sesana kawikon. Tios kaanggén tuntunan miwah tata titi sulinggih, taler nyobiahang indik soroh wiku sané patut kadohin umat sané kawastanin wiku raksasa. Wiku raksasa inucap munggah ring kakawin patitip sané karipta kawi wiku abad 20 ring Bali, Ida Pedanda Madé Sidemen. Kakawin patitip inucap taler kabaos kakawin pelepasan sané karipta duk 1977, tur ngunggahang indik sesana sulinggih. Kakawin patitip madaging piteket Ida Pedanda Madé Sidemen majeng Ida Pedanda Gedé Manuaba saking Griya Toko Intaran. Silih tunggil daging kakawin inucap ngunggahang indik kalekasaning kapanditan ngeninin kalepasan. Lianan punika, wénten kasirat indik soroh pandita sané nénten patut kadadosang tuntunan. Sakadi selehin ri tepengan mangkin, aab jagat sané sayan nglimbak, akéh taler pikobet ngeninin indik sesana sulinggih sané ngosang manah kramané, umat mangdané sida uning wiku duriasa, wiku ameng, wiku palang pasir, miwah sané lianan. Nanging ring kakawin patitip inucap kabaos wiku raksasa, sané patut kadohin olih kramané. Yéning wiku sakadi inucap muput, kabaosang panca yadnya pacang rusak. Tios kakawin patitip, wénten taler tutur siwagama miwah bongkol pangarsrayan, sané ketah kaanggén dasar nglimbakang pangweruhan, indik diksa, miwah sasana kawikon. Dibaca yang berjudul Kakawin Patitip atau Kakawin Panglepasan yang selesai ditulis pada tahun 1947. Nah, Kakawin Patitip ini cukup menarik karena berisi pesan atau ajaran kerohanian, ajaran kelepasan, ditulis sengaja dan dititipkan atau dipesankan kepada seorang pedanda, namanya Ida Pedanda Gedé Manuaba dari Griya Toko di Pasar Sanur. Isinya, ya, secara umum itu berisi ajaran kelepasan, etika atau kualifikasi seorang pendeta, dan kewajiban atau sesana-sesana yang perlu dilaksanakan oleh seorang pendeta, sehingga benar-benar kependetaan itu berjalan pada sesana kawikon. Ada salah satu yang juga menarik saya sampaikan. Di sini beliau, apa, ada menyebut istilah, ya, maaf, itu istilah disebut dengan kurang lebih wiku raksasa gitu. Nah, wiku raksasa tentu wiku yang tidak direkomendasi, tidak dikehendaki. Apabila yadnya atau upacara yadnya itu dipimpin oleh wiku raksasa, katanya di dalam naskah ini, itu akan rusak, ya, panca yadnya itu akan rusak. Demikian sekilas pesan yang bisa. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, umat Hindu suka duka Banjar Bogor miwah prawartaka pujawali saha pinandita ngamargiang upacara nglemekin ring Pura Giri Kusuma Bogor, Jawa Barat. Tetujonnyané pinaka cihna rasa bakti tumaning parama suksma majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mawinan karya pujawali sané kaping 27 Pura Giri Kusuma Bogor sampun mamargi antar. Umat Hindu suka duka Banjar Bogor miwah prawartaka pujawali saha pinandita ngamargiang upacara nglemekin ring Pura Giri Kusuma Bogor, Jawa Barat. Manggala prawartaka pujawali kaping 27 Pura Giri Kusuma Bogor, I Ketut Aryana maosang, karya pujawali sampun prasida mamargi antar. Dané ngawewuhin upacara nglemekin wantah matetujon pinaka cihna rasa bakti trumaning paramasuksema majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upacara inucap taler nudulin manah kramane, mangdane setata maprilaksana becik, tur samian umat Hindu manggih karahayuan saha kasukertan. Acara ngelemek ini, di mana punya maksud tujuan adalah kita sudah melaksanakan Pujah Legi dengan baik, kemudian bersyukur sementara kita semua merasa gembira setelah menyelesaikan ini. Mudah-mudahan ke depannya, selesai atau pasca daripada Puja Wali, kita bisa meningkatkan segala keimanan kita, kemudian rasa bakti kita, kemudian meningkatkan spiritual kita, pengetahuan kita di pura ini. Itu saja yang Upacara kalanturang antuk ngamargiang resi yadnya majeng Ida Sulinggih Griya Ciledug miwah Griya Rempoah, Ida Pandita Dharma Putra Paseban. Pinandita Pura Giri Kusuma Bogor, Jero Gede I Wayan Gelgel, maosang resi yadnya ring agama Hindu wantah matetujon pinaka cihna bakti majeng angga sulinggih ring sajeroning tuntunan miwah pangruan sane kapica. Panitia Puja Wali ke-27 Pura Giri Kusuma Bogor tangkil ke Griya Ciledug sareng ke Rempoah sebagai wujud pangastungkara terima kasih atas bimbingan dan petunjuk beliau, termasuk untuk karena Ida Nabe dan Ida Paseban sebagai manggalaning yadnya, yadnya sudah dari beliau sudah puput nguasain karya, matudune, nentekan karya, sampai Puja Wali, sampai hari H. Puja Walinya membagi antar astungkara. Lianan punika, sulinggih sane muput karya Puja Wali, Pura Giri Kusuma Bogor, sulinggih Ida Pandita Dharma Putra Paseban, maosang antarnyane pamargin Puja Wali majanten, sida ngicenin wesanan becik majeng umat Hindu saha pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Membawa vibrasi kebahagiaan bagi kita semua. Yang terakhir kita sampaikan, keberhasilan daripada Puja Wali niki berhasil yang dievaluasi agar setelah Puja Wali niki umat bisa makedek pakenyung, ya, bisa makedek pakenyung, bisa guyub, rezekinya bisa bertambah, bertambah sehat. Yang terakhir itu adalah semua supaya bisa dihidupkan, supaya bisa ditangguhkan, supaya bisa rahayu, winangun urip, penyegar jagat, jagat kita, buta kita, sarwa perni kita, ini kan tujuan semuanya. Iya. Jadi harapan Ida memang pelaksanaan Puja Wali yang ke-27 ring Pura Giri Kusuma niki sudah luar biasa dan khususnya PSN sendiri malah sudah mampu mandiri, mandiri, untuk membiayai daripada Santi Puja itu sendiri. Mudah-mudahan ini juga akan berkembang pada yang lain. Secara spesial tidak ada yang Ida evaluasi, hanya saja menyarankan karena menghadapi umat yang banyak ini perlu ada penjelasan yang lebih detail, terutama nanti pada saat laporan pelaksanaan Puja Wali. Oh, yang LPJ-nya, kira-kira dapat sampai. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik kerajinan caratan ring Banjar Basang Tamiang Kapal, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami. Pamiarsa, Banjar Basang Tamiang, Desa Kapal, Badung, duké riin sampun kaloktah pinaka silih tunggil genah kerajinan caratan ring Bali. Nanging rauh mangkin, usaha kerajinan tradisional ngaryanin caratan inucap wantah akéh kalimbakang olih krama wreda. Raris para yowanané nénten kadaut antuk nglimbakang usaha inucap. Asapuniki tata cara ngaryanin caratan ring silih tunggil paumahan krama ring Banjar Basang Tamiang, Kapal. Krama wreda waged pisan ngaryanin caratan, kerajinan sané kakaryanin inucap, ketahnyané anggén pabuat upacara agama Hindu, utamannyané ritatkala pamargin pitra yadnya saha déwa yadnya. Sawatara soroh caratan sané kadol sakadi peré, paso, sesendén, miwah payuk ari-ari. Tios punika, sawatara pangrajin taler ngaryanin soroh sané lianan, sakadi céléngan miwah pot anggén matetanduran. Silih tunggil krama sané nuénang usaha caratan, Putu Agus Adiputra maosang, kerajinan caratan pinaka tetamian leluhur keluarganipun, sané kantos mangkin kantun kakaryanin olih ibu miwah dadongipun. Ring banjaripun, 70% kramané kantun nglestariang kerajinan caratan, nanging wantah kalimbakang olih krama wreda. Katureksain akéh yowanané nénten kadaut. Ring sajeroning ngaryanin caratan, para pangrajin maosang kantun ngarepin piambeng, utamannyané antuk ngrereh tanah liat berkualitas. Lakaran sané méweh kapanggih inucap ngawinang produksiipun mawates. Caratan sané wusan kakaryanin inucap, raris nglintangin proses pengeringan, raris mabakar ring tengah tungku ageng. Caratan inucap kadol langsung ring paumahanipun, nanging wénten taler para pedagang dura désa sané ngambil antuk kadol ring wewidangan tiosan. Arga produksi caratanipun mabinayan, anutin ukuran miwah wentuknyané, ngawit saking 2.000 kantos 50.000 abuah. Untuk pengrajinnya sekarang ini kebanyakan sih masih dengan orang tua. Karena anak muda tuh enggan untuk belajar karena mungkin lebih tertarik dengan kerjaan di luar, mungkin akan menikmati masa tuanya, ya begini lagi, kembali ke sini lagi gitu. Untuk bahan baku sekarang mungkin agak kesulitan ya, karena tanahnya mungkin nggak tanah yang seperti dulu kita dapat. Kebanyakan sekarang tanah yang agak berbatu gitu, untuk apalagi cuaca musim hujan tuh, wes, sangat kesulitan sekali ya untuk bahan bakunya. Duaning madué dresta, budaya miwah kawigunan sané becik, kerajinan caratan ring Banjar Basang Tamiang, ritepengan mangkin kantun ngarepin piambeng ring sajeroning nglimbakang kawéntenan inucap. Yéning regenerasi nénten nyokong, kajejehang dresta inucap sayan ical, mawinan nénten wénten sané namiang. Winata, Bali TV. Indik prakanti pemerintah sareng désa adat, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, panyarengan krama adat dados pamargi utama ring sajeroning nglestariang budaya Bali antuk ngunggahang dresta leluhur. Nanging ring tempengan mangkin, pakibeh modernisasi miwah ekonomi, panyarengan saking pemerintah katureksain dahat kabuatang antuk mastikayang pamargin adat miwah upacara agama sida mamargi imbang. Ring sajeroning sistem kauripan krama Bali, sane madasar catur warna, samian soroh madue among-amongan ring sajeroning ngamargiang adat tur maning agama. Upacara yadnya sane kamargiang pinaka cihna bakti majeng leluhur, sane nenten sida kalempasang saking kauripan krama Baline. Nanging pamargi inucap muatang prabea ageng, majanten panyarengan pemerintah dahat kabuatang, mangda kramane nenten berat, tur kantos ngadol tanah antuk ngamargiang swadarma adatipun. Prakanti pantananing pemerintah, PHDI, miwah kramane pinaka pamargi pinih becik antuk ngukuhang pangupaya panglestarian adat miwah budaya. Sokongan punika sida katelebang becik, nglintangin ngicen wantuan dana, ngwantu parikrama budaya, saha marupa kebijakan sane ngutamayang tradisi. Yang sebagai masyarakat dalam hal ini, memang di Bali itu tetap peran, apa namanya, masyarakat yang sangat menentukan. Karena apa? Di masyarakat itu kan ada namanya catur warna, catur warna. Catur warna itu gimana caranya biar tetap dilibatkan di pemerintah, baik desa adat dan pemerintahan. Karena apa? Karena yang di Bali yang mengadakan yadnya pasti orang Brahmana, Ksatria, ya baik yang lainnya, pasti dia akan mengadakan upacara untuk leluhurnya. Jadinya dari mana dia akan bisa mendatangkan dana untuk kerja besar itu? Ya harus pemerintah minimal bisa membantu. Gimana cara pemerintah bisa membantu untuk masyarakat biar bisa menjalankan yadnya? Karena apa? Kalau tidak masyarakat dibantu dengan yadnya, jadinya masyarakat akan menjual tanahnya untuk beryadnya. Nah, maka daripada itu, gimana peran pemerintah, peran PADI, peran, apa namanya, masyarakat yang bergerak di bidang itu, setiap kegiatan sebenarnya harus membantu. Kayak dulu di zaman kerajaan, raja lah yang membantu masyarakat untuk yadnya gitu. Karena kalau tidak begitu, adat dan budaya di Bali tidak akan jalan. Nglintangin prakanti sane becik pantaraning pemerintah miwah desa adat, utsaha nglestariang budaya Bali tios sida karaksa becik, taler becik kalimbakang pinaka pamikukuh ekonomi madasar budaya lokal. Malarapan pamargi inucap, tetamian leluhur kantun maurip ring tengahing kramane, saha dados ceciren khas Bali sane kukuh ring jagate. Yana, Bali TV. Indik rasa eling krama ngemit alam Bali, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggén pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, wusan bencana banjir sane nglintang, kahanan palemahan alam Bali majanten sampun nenten luih becik. Alih fungsi lahan kantun nglimbak, pikobet luu miwah pikobet indik sayan kidiknyane kawentenan alas katureksain dados pamidabdab banjir. Rasa eling krama Bali ring sajeroning ngemit palemahan kakantenang sayan rered. Manut akademisi Profesor I Ketut Suda, anutin teori lingkungan hidup A. Sonikraf, munggah ring etika lingkungan, ngepah pendekatan palemahan dados kalih, inggih punika antroposentrisme, manusa dados pusat, miwah ekosentrisme, nilai intrinsik alam tur sadagingnyane. Citra lingkungan ekosentrisme, artosnyane, ritatkala i manusa ngunggahang alam dados pusat. Punika mawinan, kramane ngulengang indik harmoni majeng sadaging jagat, ring kawentenan ekosistem inggihan biotik wiadin abiotik. Uger-uger inucap sane katelebang olih krama Bali duke riin, sane ketah antuk nelebang citra lingkungan ekosentrisme sane kacihnayang ring kawentenan ajahan Tri Hita Karana. Nanging ri tepengan mangkin, pikayunan krama Baline sampun mauwah nuju antroposentrisme. Ritatkala i manusa sampun ngingsirang alam nenten malih dados pusat, ketahnyane pamargi inucap sering nangiang bencana. Nah, tetapi akhir-akhir ini tampaknya perubahan citra lingkungan masyarakat yang dianut oleh masyarakat Bali itu tampaknya sudah mulai bergeser ke citra lingkungan antroposentrisme. Ketika masyarakat berpegang pada citra lingkungan antroposentrisme, tidak lagi alam dianggap sebagai pusat, tetapi manusia itu sendiri yang dianggap sebagai pusat. Artinya apa? Manusia di dalam menilai alam itu dilihat dari sejauh mana nilai-nilai yang oleh manusia atas sesuatu yang ada di alam semesta ini. Gitu. Jadi lingkungan sudah dianggap sebagai objek, tidak lagi sebagai subjek. Ketika itu terjadi, maka inilah yang disebut dengan citra lingkungan antroposentrisme, sehingga bukan tidak mungkin dapat berakibat berbagai bencana. Itu kalau menurut keyakinan orang Bali, orang Hindu khususnya ya, berarti Tuhan sudah marah. Ketika Tuhan sudah marah, ya apapun bisa terjadi. Nyelehin ring kawentenannyane mangkin, tios wantah ngandelang panyarengan pamrentah, taler kabuatang rasa eling krama Bali ring sajeroning ngemit palemahan, nampenin bencana ring galahe lintang, kaaptiang sida nangiang rasa yadnya-yadnya kramane, saha nenten sayan ageng nglaksanayang eksploitasi ngawag majeng palemahan. Andika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.